Ka-cute na ni akong baby puppy. Ay, pinasay pang ikog sa akong tiil. Ka-cute aning ikoga. Oh, hala ka nindo. Tug ikog sa bata. Buyag. Buyag. Buyag eh. Hala. Guba na itong tindahan, anak. Kapay-kapay ng atop, anak. Hala, utitod, anak, ah. Kusuking hangin, anak. O, anak. Nahadlo ka sa hangin, anak. Ayaw, anak. Ako ito na ang kuto, anak. Ula, di pa patanaw, oy. Ala, di pa patanaw. Oy, sis, di patanaw bata, oy. Sis, kaarte, oy. Tanaw na kang TLB. Baka ni kuto. Bless mama. Taga Santo. Kaloyan ng bata sa Baby Jesus. Kaloyan ang baby puppy nga buutan. Hadlok sa Bagyo. Lah, suga ron tingog motora, anak. Paminawa, anak. Paminawa, iho. Kabati ka aron, iho? O, iho. O, nakita'y tubig ba ya, iho? O, iho. Dagan ka na nga nagpupo sa banwa, iho. Ubay-ubay na ginang nagpupo sa banwa, iho. Yes, iho. Sige, nagkapay-kapay ang atop na to, anak. Di naman na ayaw ni mama, anak. May kwartas mama, anak. Di nabita na mo to, anak. Ugway uwan, anak. Sige, kapay-kapay, anak. Nag-uol ka, anak. Di mag-uol ang bata, ha? Aloy, pinasayam ning ikog sa kuntiil. Oy, ka-cute aning ikog gagad, oy. Porting cute ganin ng bata agyod. Pagkagwapo sad. Gwapo kayo. Gwapo ni akong baby. Oy, makasama ka gwapo ani. Na good morning, guys. Gwapo kuno ko, guys. Ingon ni Mama Lisa, guys. Upo, guys, ni ingon si Mama Lisa. Kagwapo de aning bata, oy. Ang cute pagig ka tiil, oh. Di ba yan ni pahikap sa tiil? Kahiyon ka na? Ha? Papi, kahiyon ka pangga? Tugan ni Mama Lisa, bi? Sige na, tugan ni Mama Lisa. Tugan ni Mama Lisa, ba? Ka-cute aning ikuga, oy. Katagas na sa imong bulhibo, anak. Mura nam nigpay-pay imong kuan, anak, bulhibo, anak. Hala, pwede naman ipugnan ako, anak. Hala, pwede na, anak. Pwede na pugnan ni mama, oh. Oh, loy ka cute, ani, ay. Isis, artistahon kini kong baby puppy, eh. Grabe ni ka artistahon ni bata, ah. Uy, love mama, mama Lisa, naligo ka, mama. Naligo ka, anak. Wala pod, anak. Nag-love si papi ni Mama Lisa. Opo, mama. Hala, nanikasa. Hala, sarun. Hala. Paminawa, anak, paminawa. Oy, langgam maron, anak, nas atop, anak. Paminawang langgam, anak. Paminawag maing langgam, anak. Ayan, thank you for watching, guys. This is Papi's update for today's episode. Yan po ang kanyang buntot, guys. Oh, nakapatong po sa aking binti. Yan. Thank you for watching, everyone. Love, mama. Love. La. Yan. Thank you for watching, guys.